La lluvia azotaba las calles empedradas de Lugo como si el cielo mismo estuviera furioso conmigo, y en ese bar escondido junto a la muralla romana, juré por mi vida que nada cambiaría entre nosotros. Antonio, eres mi hermano, me dijo Luis con esa sonrisa que siempre me desarmaba, pero sus ojos brillaban con algo prohibido, algo que yo negaba con cada sorbo de vino. Esa noche, cuando el alcohol nos traicionó y nuestros labios se rozaron en la oscuridad del callejón, supe que mi juramento era una mentira, y el mundo que conocía se derrumbó en un instante de fuego y arrepentimiento. Me llamo Antonio, y hasta esa fatídica noche de otoño en Lugo, mi vida era un tapiz tejido con hilos de tradición gallega, el olor a pulpo a la feira en las fiestas del San Froilán, las tardes de fútbol en el campo del C de Lugo con mis primos gritando goles imposibles, y las misas dominicales en la catedral donde mi abuela me había enseñado a rezar por un futuro recto, casado con una mujer devota y con hijos que heredaran el apellido de mi padre, un labrador endurecido por la tierra de A. Fonsagrada. Yo era el mayor de 3 hermanos, el que cargaba con las expectativas, estudiar en la Universidad de Santiago, volver a Lugo para trabajar en la oficina municipal y mantener el honor familiar intacto. Heterosexual, eso era lo que todos asumían. Lo que yo repetía en silencio cada mañana al mirarme en el espejo agrietado de mi habitación. No había espacio para dudas en una familia donde el amor se medía en sacrificios callados y rosarios compartidos. Luis entró en mi vida como un vendaval del norte, en el primer año de carrera. Era mi compañero de piso en una pensión cutre cerca de la Plaza Mayor, un chico de Ourense con acento cantábrico y una risa que llenaba las paredes húmedas. Llegó con una mochila raída y un violín colgado al hombro, soñando con ser músico en las bandas de gaitas que tocaban en las romerías. Antonio, ¿me enseñas a cocinar caldeirada? En mi casa solo comíamos lacón con grelos, pero quiero probar todo lo gallego, me dijo el primer día, y yo, con mi orgullo de lugués, le mostré cómo hervir los mariscos hasta que el vapor empañara las ventanas. Desde entonces, fuimos inseparables, caminatas por la muralla al amanecer, donde el sol teñía de oro las piedras romanas, noches de estudio interrumpidas por botellones de queimada que nos dejaban riendo hasta el alba, y confidencias susurradas en la oscuridad, cuando él me contaba de su padre ausente y yo de la presión de ser el hijo perfecto. Pero había algo en Luis que me inquietaba, un matiz en su mirada cuando me veía cambiarme después de una ducha, o la forma en que su mano se demoraba en mi hombro durante las abrazadas de despedida. Yo lo atribuía a la camaradería masculina, a esa fraternidad gallega forjada en la adversidad del clima y la emigración. Eres como un hermano para mí, le repetía yo, y él asentía con una sonrisa que no llegaba a sus ojos. En Lugo, donde las murallas encierran secretos tan antiguos como los celtas, nadie hablaba de deseos prohibidos. La sociedad era un tapiz conservador, las mujeres en las procesiones de Semana Santa con mantillas negras, los hombres en las tabernas debatiendo política con ribeiros en la mano, y el clero recordándonos que el pecado acecha en las sombras. Yo lo sabía bien, en la universidad, había oído rumores sobre un profesor expulsado por conductas inmorales, y el escándalo había envenenado el aire como la niebla del Miño. Esa noche, la de mi 23º cumpleaños, todo se torció. Habíamos planeado una celebración modesta, una cena en el Bar Bello, con empanada de zamburiñas y un par de botellas de albariño robadas de la bodega familiar. Pero el destino, o quizás el diablo disfrazado de euforia juvenil, nos llevó a una fiesta en las afueras, en una casa abandonada cerca del castro de Viladonga. La música retumbaba con ritmos electrónicos mezclados con folk gallego, y el alcohol fluía como el río en crecida. Por Antonio, el heterosexual invencible, gritó uno de mis amigos, y todos brindamos. Pero Luis me miró con una intensidad que me erizó la piel. Bailamos, reímos, y cuando la medianoche nos encontró solos en el jardín encharcado, la lluvia empezó a caer con saña. ¿Sabes? Siempre he envidiado tu fuerza, murmuró él, su aliento cálido contra mi cuello mientras nos resguardábamos bajo un sauce llorón. Yo, ya ebrio, lo abracé para entrar en calor, pero su cuerpo se pegó al mío de una forma que no era fraternal. Sus labios rozaron los míos por accidente, o eso me dije después, un roce fugaz que se convirtió en un beso voraz, desesperado, como si ambos hubiéramos estado conteniendo un huracán. Sus manos en mi cintura, mi corazón latiendo contra el suyo, y por un instante, el mundo se redujo a ese sabor salado de lágrimas y vino. Fue eléctrico, pecaminoso, liberador. Pero al día siguiente, en la resaca de mi habitación, el pánico me devoró. Me vestí a toda prisa y salí corriendo hacia la muralla, donde el viento del norte me azotaba como un látigo. ¿Qué había hecho?
Juré que era un error, un lapsus del alcohol, que mi vida seguiría su curso, encontrar una novia en las fiestas patronales, casarme en la iglesia de Santa María y olvidar esa noche como un sueño febril. Cuando volví, Luis me esperaba con el desayuno preparado, pan con tomate y café solo. Anoche. Fue especial, ¿verdad?, dijo con voz temblorosa, sus ojos verdes suplicando confirmación. Yo negué con la cabeza, las palabras saliendo como veneno. Fue un error, Luis. Somos amigos, nada más. No lo vuelvas a mencionar. Su rostro se descompuso, pero asintió, tragándose el dolor como un gallego ante la tormenta. Desde entonces, una grieta se abrió entre nosotros, invisible pero profunda como las fosas del Atlántico. Seguíamos viviendo juntos, compartiendo comidas y risas forzadas, pero el aire estaba cargado de silencios. Yo evitaba su mirada, me perdía en salidas con chicas de la facultad, besos torpes en portales oscuros que no encendían nada en mí, y por las noches, solo en la cama, revivía ese beso en sueños que me dejaban sudando y culpable. Luis, por su parte, se volvió más reservado, pasaba horas con su violín, tocando melodías melancólicas de Rosalía de Castro que me taladraban el alma. Sabía que sufría, pero el miedo me paralizaba. En Lugo, ser gay era un tabú susurrado en las tabernas, un billete directo al ostracismo. Mi familia, con su devoción católica y sus raíces en la tierra, me desheredaría, mis amigos me tacharían de maricón, y yo. Yo perdería todo lo que me definía. Los meses pasaron en una agonía lenta. En Navidad, volvimos a nuestras casas, yo a Fonsagrada, donde mi madre me presentó a la hija del alcalde, una muchacha dulce llamada Carmen que olía a lavanda y horneaba filloas como una santa. Intenté cortejarla, pero cada roce me recordaba a Luis, y terminaba solo en el hórreo, fumando un cigarro tras otro mientras las estrellas gallegas me juzgaban. Él, desde Ourense, me enviaba mensajes breves: «Feliz Nadal, hermano». La palabra hermano era un puñal. Regresamos a Lugo en enero, con la nieve cubriendo la muralla como un sudario. La tensión estalló una noche de tormenta, cuando el viento aullaba como las meigas de las leyendas. Estábamos bebiendo orujo en la cocina, y el alcohol aflojó las lenguas. «Antonio, ¿por qué lo niegas?» Lo que sentimos esa noche fue real, explotó él, su voz quebrada por la ira contenida. Yo me puse en pie, furioso. ¿Real? Fue una estupidez. Soy heterosexual, Luis. Tengo una vida que construir, una familia que no decepcionar. Tú eres solo un amigo que se confundió. Las palabras me quemaban la garganta, pero las escupí como ácido. Él se levantó, lágrimas surcándole el rostro. No soy una confusión. Te quiero, idiota. Te quiero desde el primer día. Y entonces, en un arrebato, me empujó contra la pared, besándome con una pasión que me dejó sin aliento. Por un segundo, me rendí, mis manos en su cabello, su cuerpo contra el mío, el calor disipando el frío de la duda. Pero el pánico regresó como un rayo. Lo aparté con violencia. Basta. Si no puedes controlarte, vete. Él se detuvo, herido en lo más profundo, y esa noche recogió sus cosas y se marchó a casa de un primo en la ciudad. Lugo se volvió un desierto sin él, las murallas me oprimían, el niño murmuraba acusaciones, y yo me hundí en una depresión que mi familia atribuyó a estrés de estudios. Me culpaba en silencio, odiándome por herirlo, por negar lo que mi corazón gritaba en la quietud de la noche. Semanas después, llegó la traición que lo cambió todo. En una fiesta de la universidad, conocí a Javier, un chico de Vigo con sonrisa de conquistador y rumores de ligues fáciles. Bebimos, bailamos, y en un impulso autodestructivo, lo invité a mi piso. No fue amor, ni siquiera deseo, fue un intento patético de probarme a mí mismo que era normal. Pero Javier era imprudente. Al día siguiente, fotos borrosas de nosotros enredados circularon por WhatsApp, y Luis las vio. Me llamó esa tarde, su voz un hilo roto: «Felicidades, Antonio. Al fin has encontrado tu camino heterosexual». Colgó antes de que pudiera explicar, y el silencio que siguió fue ensordecedor. Corrí a Ourense en autobús, bajo la lluvia interminable, pero él no quiso verme. «Vete, no quiero ser tu experimento», me dijo por teléfono, y su rechazo me destrozó. Volví a Lugo hecho trizas, y allí, en la soledad de mi habitación, enfrenté la verdad: lo amaba. No como a un hermano, sino con un fuego que ardía desde el alma. Pero el orgullo,
el miedo, me retenían. Intenté escribirle cartas que nunca envié, llenas de confesiones. Luis, esa noche no fue un error. Fuiste mi despertar, mi hogar. En cambio, me perdí en el trabajo veraniego en la oficina municipal, catalogando archivos polvorientos mientras el verano gallego me sofocaba con su humedad. El clímax llegó en agosto, durante las fiestas del San Froilán. Lugo bullía de vida, puestos de pulpo humeante, gaitas resonando en la plaza do Ferrol, y fuegos artificiales que iluminaban el cielo como promesas rotas. Yo deambulaba solo, evitando las miradas compasivas de mis amigos, cuando lo vi, Luis, tocando su violín en una esquina de la muralla, rodeado de admiradores. Su música era un lamento, una plegaria por lo perdido, y cuando sus ojos se cruzaron con los míos, el mundo se detuvo. Me acerqué, el corazón en la garganta. Luis, por favor, escúchame. Él bajó el violín, exhausto. No hay nada que decir, Antonio. Me rompiste el corazón, y ahora finges que no pasó. La discusión estalló allí, bajo las estrellas, con el eco de las risas festivas como telón de fondo cruel. Le conté todo, el pánico, la negación, el error con Javier. Te mentí porque tenía miedo, miedo de perderme a mí mismo, de perderte a ti. Pero no puedo más. Te amo, Luis. Te amo como un hombre ama a otro, con todo lo que soy. Lágrimas rodaban por mi rostro, y el suyo se suavizó por un instante, pero entonces llegó la revelación que me dejó helado. Yo también te mentí, confesó. Esa noche no fue la primera vez que te besé en sueños. Pero hay algo peor, mi familia lo sabe. Mi primo me delató, y mi padre me echó de casa. Vine a Lugo huyendo, ¿y tú? Tú me hiciste sentir vivo por primera vez. Pero ahora, ¿qué? ¿Vas a elegirnos o a tu vida de mentiras? El conflicto me desgarró, por un lado, el amor que me consumía, por el otro, la familia que me había moldeado, la sociedad que me juzgaría. Grité, maldije el destino, y en un arrebato, lo arrastré hacia el puente sobre el Miño, donde el agua rugía como mi alma en tormenta. Allí, bajo la luna llena, nos besamos de nuevo, no con la urgencia del alcohol, sino con la certeza del alma. Pero el alto trago llegó cuando mi hermano menor, alertado por un conocido, apareció con mi padre al amanecer. ¡Qué vergüenza, Antonio! Eres una deshonra, bramó mi padre, su rostro enrojecido por la ira y el vino de la fiesta. Luis se apartó, protegiéndose, y yo me interpuse. Basta. Esto es lo que soy. Si no lo aceptáis, perdéis a vuestro hijo. La escena fue caótica, gritos que despertaron a los vecinos, mi hermano intentando separarnos, y Luis huyendo en la niebla, murmurando no merezco esto. Mi padre me dio una bofetada que resonó como un trueno, y me desterró, no vuelvas hasta que te cures de esta locura. Solo en el puente, con la carta de disculpa que le había escrito meses atrás arrugada en la mano, me derrumbé. El clímax de mi vida se había convertido en ruinas, pero en ese fondo de desesperación, surgió la claridad, el amor verdadero no se negocia. Corrí tras Luis por las calles desiertas de Lugo, el alba tiñendo de rosa las murallas que ahora me parecían prisiones. Lo encontré en la estación de autobuses, con su violín al hombro y la mochila a medio cerrar, listo para huir de nuevo. Espera, jadeé, mi voz ronca por los sollozos. Él se giró, los ojos hinchados. Déjame ir, Antonio. Tu familia tiene razón, soy una plaga. Sus palabras me apuñalaron, recordándome las noches en que yo mismo lo había hecho sentir así. Lo abracé allí, en medio del andén vacío, ignorando las miradas curiosas del taquillero. No, mi amor. No te dejaré ir. Lucharemos juntos. Regresamos a mi piso, nuestro piso, en un taxi silencioso, el niño serpenteando a nuestro lado como un testigo mudo. Esa mañana, por primera vez, hablamos sin barreras, de sus miedos, de cómo había reprimido su orientación desde la adolescencia en Ourense, donde los chicos como él eran el chisme de las romerías, de mi lucha interna, criada en la rigidez católica de Afonsagrada, donde el cura don Joaquín predicaba contra los desviados con fuego en los ojos. Pensé que si lo negaba lo suficiente, desaparecería, confesé, mientras preparábamos un café fuerte, nuestras manos entrelazadas sobre la mesa astillada. Luis sonrió por primera vez en meses, una sonrisa frágil pero genuina. El amor no desaparece, Antonio. Se transforma, como el vino en la queimada. Pero la reconciliación fue un bálsamo temporal.
La noticia de la escena en el puente se extendió como la niebla gallega, WhatsApps furiosos de primos, llamadas de mi madre llorando, hijo, ¿qué has hecho?, y miradas evasivas en la universidad. Javier, el catalizador de mi estupidez, me confrontó en la cafetería, ¿así que al final eras uno de ellos? ¡Qué decepción! Su traición menor palidecía ante la de mi propia familia, pero dolía igual. Mi hermano menor, Pablo, el que siempre había idolatrado, me envió un mensaje. Papá dice que no eres bienvenido. Arréglalo o pierde todo. El ultimátum me partió en dos: ¿elegir el amor o la herencia? Noches enteras las pasábamos debatiendo, Luis y yo, acurrucados en la cama estrecha, su cabeza en mi pecho mientras el viento azotaba las persianas. Si me eliges a mí, ¿lo lamentarás?, preguntaba él, y yo respondía con besos, nunca. Eres mi hogar, no esa casa fría. Decidimos enfrentar el conflicto de frente. Primero, visité a mi madre a solas, en la finca familiar. Ella, con su delantal manchado de harina de las empanadas, me abrazó sin palabras, sus ojos llenos de un dolor antiguo. Tu abuela me contó una vez de un tío tuyo, en la posguerra, que se fue a América por ser diferente. Nunca volvimos a hablar de él. Su confesión fue un rayo, el secreto familiar, enterrado bajo capas de silencio, me dio coraje. Mamá, lo amo. Es mi vida. Ella lloró, pero al final susurró, si te hace feliz, hijo, lucha. Pero tu padre es de otra época. Salí de allí con una bendición a medias, pero era suficiente para encender la chispa. El verdadero alto trago vino con mi padre. Lo confronté en la taberna del pueblo, donde él ahogaba sus frustraciones en Ribeiro. Eres un maricón. Deshonras el nombre, rugió, su puño sobre la mesa haciendo tintinear los vasos. Los parroquianos callaron, el aire espeso con humo y juicio. Yo, temblando pero firme, respondí, no soy una deshonra, padre. Soy tu hijo, y amo a un hombre. Si eso te cuesta, entonces no me conoces. La pelea fue visceral, él evocó la tradición, el honor gallego, la ira de Dios, yo, las lágrimas de Luis, mi propia verdad ahogada durante años. Al final, exhausto, se marchó sin mirar atrás, pero en su silencio vi una grieta, un atisbo de duda. Mientras tanto, Luis enfrentaba sus propios demonios. Su padre, un camionero endurecido por la ruta Francia-España, lo llamó exigiendo explicaciones. Vuelve y cásate con esa chica de la vecina, o no eres mi sangre, bramó por teléfono. Luis colgó, destrozado, y esa noche tocó su violín hasta que las cuerdas sangraron, metafóricamente, claro, pero el dolor era real. Siento que soy un error cósmico, sollozó en mis brazos. Yo lo mecí como a un niño, jurando, no, mi vida. Eres mi milagro. En esos momentos de intimidad, nuestro amor se profundizaba, paseos por el castro de Viladonga al atardecer, donde compartíamos sueños de un futuro en Santiago, él componiendo para teatros, yo como profesor de historia, noches de hacer el amor lentas y tiernas, explorando cuerpos con la reverencia de quien descubre un tesoro perdido. Pero el destino, caprichoso como las meigas, nos lanzó una curva final. En octubre, durante una tormenta que inundó el Miño, recibí una carta de mi padre, no de perdón, sino de ultimátum definitivo. Vendo la finca. Si quieres tu parte, renuncia a esa aberración. El dinero era tentador, la herencia que me permitiría independizarme, pero aceptar significaba traicionar a Luis. Pasé días en agonía, caminando solo por la muralla, el viento llevándose mis dudas. Luis lo supo por mi silencio, y una noche, mientras cenábamos lacón con grelos, explotó, ¿me sacrificarás? ¿Después de todo? Sus palabras fueron un espejo de mi cobardía pasada, y el conflicto nos llevó a la ruptura más dolorosa. Él empacó de nuevo, gritando no seré tu segunda opción, y yo, paralizado, lo dejé ir. El vacío que dejó fue abismal. Lugo se volvió gris, las murallas un recordatorio de encierro. Me sumergí en el trabajo, corrigiendo exámenes con manos temblorosas, pero cada noche revivía su olor, su risa. Una semana después, el clímax emocional llegó en la forma de una llamada, Luis, en el hospital de Ourense, tras un accidente de moto en la niebla. No es grave, pero... Quería oír tu voz, murmuró, débil. Corrí en el primer tren, el corazón en la garganta, y al verlo en esa cama estéril,
con vendajes y ojos vulnerables, supe mi decisión. No firmaré nada, padre. Elijo a Luis, le dije por teléfono desde la sala de espera, y colgué antes de que respondiera. En su habitación, le confesé todo, la carta, mi elección, mi amor inquebrantable. Él lloró, y yo con él, un torrente que limpió años de mentiras. Perdóname por dudar, susurré, besando su frente. Somos más fuertes que el miedo, respondió, y en ese abrazo hospitalario, renacimos. La recuperación de Luis fue lenta, pero nuestra relación floreció en la adversidad. Volvimos a Lugo juntos, alquilando un piso diminuto en la parte vieja, donde el eco de las campanas de la catedral nos arrullaba. Mi familia se resquebrajó, mi madre nos visitó en secreto, trayendo filloas y un rosario para protegeros. Pablo, mi hermano, empezó a mandarme mensajes neutrales, un puente tentativo. Mi padre. Tardó meses, pero una carta llegó en Navidad: hijo, el orgullo es un mal compañero. Ven a casa cuando quieras. No era perdón pleno, pero era un comienzo, humano y falible, como todo en Galicia. Hoy, 2 años después, Luis toca en las bandas del San Froilán, su violín contando nuestra historia en melodías que emocionan a extraños. Yo enseño en el instituto, hablando de la muralla no como barrera, sino como testigo de amores prohibidos a lo largo de siglos. Seguimos discutiendo, por tonterías como quien lava los platos o por miedos residuales, pero cada beso es una victoria. Juré ser heterosexual, pero esa noche de borrachera en Lugo me salvó, me hizo entero. El amor, en su forma más cruda, es el verdadero legado gallego, resistente, apasionado, eterno. Epílogo: bajo la lluvia fina de primavera, caminamos por el puente del Miño, nuestras manos entrelazadas sin vergüenza. Lugo nos ha acogido de nuevo, con sus secretos y sus sombras, pero ahora somos parte de ellos, no prisioneros. Gracias por no rendirte, dice Luis, deteniéndose para besarme. Gracias por ser mi verdad, respondo. Y en ese instante, el río murmura su aprobación, un flujo ininterrumpido de vida y redención.